саҥарар буоламмын, санаабын сайа этэбин, сахалыы кэпсэтэр буоламмын, сахабынан киэн туттабын. Норуотум сиэдэрэй ырыата, норуотум бараммат баайа, саҥаны, сонуну арыйар аан дойду тэлэллэр аана. Олох ханнык да түгэнигэр төрөөбүт тылым абырыыр. Кининэн кэпсиир кыахтаахпын, сахалыы туойар баҕалаахпын. Өрүү сайда туруохтун, үйэлэргэ бэриллэн истин. Сахалыы сайаҕас саҥабыт, сахам тыла барахсан. Уйгу быйаҥнаах алааска улуу ыһыах күннээн турар, симэхтээх аттар сылгылар сэргэ аайы тоҕуоруйдар. Саха аймах бырааһынньыгар саха тыла саха сиэрэ, саха сахалыы таҥнара, саҥастарыам олус кэрэ. Күндү ыалдьыт нуучча дьоно, ол үгэһи ытыктааннар, түһүлгэҕэ доҕор дьоҥҥо уу сахалыы саҥараллар. Арай киэмсик ыччаттар туспа тутта сылдьаллар. Мин сахалыы ыйытыыбар нууччалааннар хардараллар. Кинилэр ийэ тылларын кыбыста тоҥнук тутталлар. Дьэ, бу хойуу кылыһаҕын саатаах курдук саныыллар. Мин сахалыы кутум онтон туорхаһыйар өһүргэнэр. Ол урдуустартан хомойон, ыһыах үөрүүтэ өлбөөрөр. Бу тугуй олох сайдыыта, үүнүү уххаана буолуо дуу, биитэр күүгэн аҕыластыым, сыыһа иитии содула дуу. Аныгылыы сайдыы күүстээх, ол эрээри атастар. Эргэ өтөх төҥүргэстээх, сурт кэриэстээх буолуохтаах. Ийэ тыллаах буоламмын, истиҥ дьоннуун бииргэбин, испэр мунньар санаабын иһиллэрдик этэбин. Ийэ тыллаах буоламмын, иһирэхтик саныыбын, илгэ быйаҥ алааспын, иитэр сүөһүм сылааһын. Ийэ тыллаах буоламмын, иллээх биллэр омукпун. Хомус тылын тардаммын, холбуур, түмэр хотойбун. Ийэ тыллаах буоламмын, иэйэр олоҥхолоохпун, иһиллиир халлааннаахпын, ис киирбэх олохтоохпун. Ийэ тыллаах буоламмын, аал уоттуун кэпсэтэбин, аймах дьоммун буламмын, аан дойдулуун мин тэҥмин. Ийэ тыллаах буоламмын, ийэ сирбин таптыыбын, түүн халлаан сулустарын түһээн домнубаппын, сулускам сыыраммын, суугунуу тыыммаппын. Ийэ тыллаах буоламмын, итэҕэс санаммаппын. Ыраах чугас олорор ыалдьыттарбын, доҕотторбун уохтаах кымыһынан толорон уруйдуу көрсөр чороонум оһуор таҥалай ойуулара олус даҕаны дьиктилэр. Одуулаан сыныйан көрдөххө, ордук киэркэйэн иһэллэр. Өспүт үтүмэн үйэлэр өркөн өйдөрө тиллэллэр, аар былыргы талааннар арыллан көстөн кэлэллэр. Олоҥхо улаҕалаах тойуга олоҕу кытта силлиһэр, өбүгэм үтүөкэн үгэһэ үүнэр күннүүн силбэһэр. Дьол иһин даҕаны доҕоттоор, дьэрэкээн оһуор ойуулар, саргыны хоһуйар саймаархай сахалыы ырыа курдуктар. Ураанхай дархан удьуорун, уран дьоҕурун этэллэр, урут билигин даҕаны ураты мындырын кэпсииллэр. Дьоҕур иһин даҕаны оҕолоор, оһуор-мандар ойуулар, үүнүүбүт-сайдыыбыт оҥкулун сааһылаан сэһэргиир эбиттэр. Халыҥ хаарынан халыһыйар, хайыһар суолун кытары, халлааны нөҥүө куйуһуйар, харааппыт суолун холбуллар. Арылхай бунарын оһуорга алгыстаах сахам дойдута арыллан көстөргө дылы дии. Аҥааттар алааһа сыһыыта аргыый долгуйа суһумнуур, айгырыыр тайалҕан тайҕата аа-дьуо хамсаан суугунуур. Этиэхтэн эриэккэс Элиэнэ эҥсиллэр киэҥ иэнэ унаарар, кыраайа биллибэт туундара кырсалыы кылбаара тунаарар. Өндөл халлааҥҥа тайаммыт өргөс төбөлөөх хайалар күҥҥэ күлүмнээн ылаллар. Суураллан, сотуллан тохтубат соһо суруктаах очуостар дьоһуннук кынтаһан тураллар. Оһуор таҥалай чорооммун одуулаан сыныйан көрдөххө, ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллыктаах сэһэнэ иһиллэр. Кыыс нарын ырыата дьиэрэйэр, уол дохсун тойуга дуорайар, эдэрбит эйэтин кытары кырдьаҕас алгыһа кыттыһар. Уйаҕас уйулҕа уйгуурар, урана нарына кэрэтэ, уустуктук таҥыллан түмсүбүт удьурхай чочуонай. Сырдык өй үөрэҕэ билиини баһылаан, айарга, тутарга алмаастыы күлүмнээн, күөх ыраас халлааҥҥа көмүс күн тахсыаҕа, сир ийэ иэнигэр сыдьаайа туруоҕа. Айхал, айхал кэрэ дойдубар, айхал Сахам сиригэр, өрөгөйбүт үрдээтин, албан ааппыт бахардын. Көмүскэ сүрэхпит төлөнүн күөрүтэн, кыаҕыран күүһүрэн уйгуну үксэтэн, дьон аймах алгыстаах суоллары арыйа, эйэлээх ырыабыт сир ахсын дуорайыа. Айхал кэрэ дойдубар, айхал Сахам сиригэр, өрөгөйбүт үрдээтин, албан аатпыт бархардын! Кэхтибэт кэскили көҥүлү уруйдаан, саргылаах санааны көтүтэн кынаттаан, аламай күн уотун үөрүүнэн көрсүөхпүт. Үйэттэн үйэҕэ үүнүөхпүт, сайдыахпыт. Айхал кэрэ дойдубар, айхал Сахам сиригэр, өрөгөйбүт үрдээтин, албан аатпыт бахардын! Шоколадты бердірген сыйсылық этим син. Тапталлаах сиэнкэм, Танюша биэбэкэм, сүүтүкпүн сүтэрдим, иннибин түһэрдим. Булката биэрдэргин, булатыам этэ син. Тапталлаах сиэнкэм, Танюша биэбэкэм, ампаарга тахсыахпын, аҕал даа тыйахпын. Алаадьы биэрдэргин, аҕалыам этэ син. Тапталлаах сиэнкэм, Танюша биэбэкэм, эн хайдах өрүүнү-манньаны көрдүүгүн? Ой, кэбис эбэтээ, омуннаан этимэ. Күлэрбэр анньуурбар көрдөөччүм суох эбээт. Эйигинниин бииргэ оонньоон эҥиэ отун кэспэтэхпит, тоҥуу хаарытаҕа аймаан тыаҕа бултуу тиийбэтэхпит, биитэр сэрии кутаатыгар бинтиэпкэлээх сүүрбэтэхпит, күнү көрбүт сааспытыгар Кыайыы күнэ күөрэйбитэ. Өһөх хааннаах өстөөх бииһин өһүөн күүһүн үлтүрүппүт, Ийэ дойду чиэһин иһин иэскин төлөөн эрэ күүрбүт, үстэ өлөн, түөртэ тиллэн, үтүө дьоруой буолбут ааккын сүрэх аайы сөҥүрдэммит, суолдьут сулус оҥостобут. Бүгүҥҥүбүт үөрүүтүгэр биһигинниин кыттыһаҕын, бүгүн ыһыах түмсүүтүгэр бочуоттанан сылдьаҕын, оонньуу-күлүү оннугар оһуохайдаан көтүһэҕин, ыра санаа ыырдарыгар ырыа буолан ылланаҕын. Соҕотох кыталык доҕорун сүтэрэн, халлааҥҥа көппүтэ, хаһыыран ылбыта. Сир дойду үрдүнэн, кэрийэ элиэтээн, Ильмень күөл аттынан эргийэ көппүтэ. Доҕоро, таптала, эйэлээх олоҕу олохтуур инниттэн сэриигэ киирбитэ. Кыайыыбыт туһугар кыа хаанын тохпута, сурахтыын сүппүтэ, күдэҥҥэ көппүтэ. Сыл-хонук да аастар, сэгэрин аһыйан, кыланан ылара, кэтэһэ күүтэрэ. Эйиигин билбэтим да иһин, доҕорум курдук мин саныыбын. Мин дойдум киһитэ мин киһим, кини диэн киэн туттан ааттыыбын. Мин тимир көлүөнэм кэккэтин биир хорсун хотойу буолаҥҥын, доҕоруом үрдүккэ көппүтүҥ. Уол дьонтон эн бастыҥ уолаҥҥын, сахаттан эн чулуу сахаҕын, киһиттэн эн кэрэ киһигин, эдэргэ эйэлээх атаскын, бар дьоҥҥо маанылаах ыччаккын, эн аатыҥ норуоппут суобаһа, олоҕу олохпут сулуһа. Доҕоруом, эн сырдык кэриэскэр төҥкөтөн тураммын төбөбүн, эн ыраас дьүһүнүҥ эмискэ сандааран ааһарын көрөбүн. Көрөбүн чачархай баттаххын, көрөбүн чаҕылхай хараххын. Бу уоттаах төлөннөөх олоххо эн баарыҥ буоллар билигин, күргүөмнээх үлэҕэ холкуоска көрдөрүөҥ этэ бэйэҕин. Ырыал диэн алааскар ыал буолан, ийэлээх аҕаккаҥ өтөҕөр, киргил киин мастары туруоран, өһүөҕүн үрдүктүк көтөҕөн, ньиргиччи олоруоҥ этээн, бар дьоҥҥун кытары биир кэргэн. Албаннаах эн аатын ааттанар, тойукка туойабыт олоххун, ол курдук эн ырыа буолаҥҥын, хотугу сиринэн, Бүлүүнэн, Тааттанан, Амманан тайааҥҥын, Дуорайдым мин дойдум үрдүнэн. Сир ыллыыр диэх курдук санааммын, иһийэн турдум мин тыыммакка, бэйэбин бүтүннүү умнаммын бэринним бу дьикти тойукка. Ол ырыа бар дьону кынаттаан, олохпут күүрээнин көтөҕөр, ол ырыа дорҕооно аргыстаах, кыайыыны айабыт үлэҕэ. Ыллыыллар кинилэр бу сиргэ ходуһа хоодуота баара диэн, холкуоһун дьонунуун дьэ бииргэ үлэлээн бастыыра кини диэн, иҥиирдээх иннигэр түспэтэх, эрчимнээх илиилээх этэ диэн, хотуурдаах куотуһун сиппэтэх охсооччу олуһа кини диэн, билэрбит кинини алааска хотуурун суолуттан дэһэллэр, лыҥкыныы тыаһыыр ыстаалга ол киһи былчыҥын тэҥнииллэр. Бу хочо эр хоһуун оҕото, Сүөдэркэй, эйиигин санаатым, туохтааҕар даҕаны соҕотох, күүрээннээх олохпун таптаатым. Бар дьоннуун биир тыыннаах, биир хааннаах эн манна олорон ааспытыҥ, иннигэр элбэх табаҕалаах эдэркээн олоҕу сааскытыҥ. Бу хонуу ол кэрэ киһитэ хотуурун оннугар саа ылан алаһа дьиэтиттэн тэйбитэ. Мин дойдум самныбат саргылан, эн тускар мин бардым диэбитэ уонна дуо эргиллэн кэлбэтэх ол киһи ийэ сир буоругар уот кыргыс аартыгын тэлбитэ фашиһы утары сэриигэ. Өрүтэ охсунан үллэҥнии өргөстөөх долгуннар көтөллөр, кынчаал күөх биитинии килбэннии кытылга кырыылыы түһэллэр. Днепр, чуумпурууй, уоскуйууй, уордайар долгуҥҥун тохтотууй, эйиигин туораары эр бэрдэ, эн үөскэр тимирдэ, күөрэйдэ. Фашистар дорҕоонноох үөл кыыллар, ол хорсун киһини ыталлар, булдьалар ыйылыы ытыыллар, минаттан уу эрэ ытыллар. Оо, охтон биэримэ, эн саха, мэҥэһик долгуҥҥун миинэн ис, уҥуоргу биэрэккэ мин тиэрдиэм, өлүүттэн харыстыам диир курдук Днепр сыппыта иҥиэттэ, дэбиллэр сүүрүгэр мэҥиэттэ. Төрөөбүт дойдугар тапталгын, муҥутуур киэҥ, үрдүк санааҕын, Сүөдэриэм, кыырт кынат оҥостон өлүүгэ утары бардаҕын. Ол иһин, доҕоччуок, эн буоллун, уот сиэбэт, уу ылбат киһитэ. Геройдар суоллара эн суолуҥ. Баран исэн, кыайыы илдьитэ. Долгун да туппатын эйиигин, булдьа да таппатын эйиигин. Эйиэхэ бар дьонуҥ эрэлэ, эйиэхэ ийэ сир эрэлэ. Эн туору туораабат дьылҕаҕын кэтэһэр армия хараҕа, эн көстүүҥ, эн сүтүүҥ барыта хас саллаат сүрэҕин ыарыыта. Дьэ кытаат, дайбаан бэр доҕоччуок, эйиигин кыайар күүс манна суох. Хоруоппут көстүбэт, ханнаный? Тимирдэ дуу тугуй атастаар? Суох, тыыннаах, ол ууну аннынан айаннаан күөрэйэн таҕыста. Туораата доҕорбут, туораата, ньиргийдэ армия ураата. Эйигин кытары туораста, дьол көҥүл уҥуоргу биэрэккэ. Эйигин кытары барыста, өй-санаа этиҥэ немецкэ. Кэхтиэ дуо биһиги Сүөдэрбит, окуопка ыстанан кэбистэ, кинини ытаары бэрийбит саллааты түҥнэрэн тэбистэ, пулемет ойутан таһааран, тибийэн олордо кутаанан, Днепр киэн иэнин туорааннар, дьонноро иһэллэр ураанан, иһэллэр боевой доҕоттор, куоттулар өстөөхтөр торҕоттор. Өллө диэн ким эттэ? Сымыйа, тыыннааххын эн саха быһыйа, эн ырыаҥ иһиллэр Аммаҕа, эн күлүүҥ иһиллэр Тааттаҕа, эн бааргын кыыс оҕо сүрэҕэр, уол оҕо омуннаах тойугар, эн бааргын ньиргиэрдээх үлэҕэ, тыыннааххын бар дьоҥҥор, дойдугар. Билигин биллибит эн кимҥин, көрдүбүт эн оккун төлөҥҥүн, биллибит эн модун сүрэххин, охтубас сүөххүн тирэххин. Үчүгэй да эбит бу сиргэ, эн курдук киһилии үөскээбит, эйигин кытары оо бииргэ олоххо уллуҥах үктээбит. Сүгүрүй бу сүдү киһиэхэ, мин сахам бар дьоно барыта. Сүгүрүй киэҥ мэҥэ киниэхэ, сүгүрүй холкуостаах хочото. Кыргыһа аттанар күнүгэр тобуктаан турбуттаах эйиэхэ, сүгүрүй эн бэйэҥ билигин төрөөбүт алааһа киниэхэ. Үгүс үөрүүнү түмпүт, үөрүү эйэ кынаттаах, үүннэ Кыайыы күнэ, үүннэ Өрөгөй күнэ. Санаан, ахтан ааһыаҕыҥ, Сахам сирин саллааттарын, сэрии толоонугар охтубуттары, сырдык тыыннары уурбуттары. Хас биирдии аймахха хаартыска ыйанан турдаҕа. Умуллубат уот төлөнө үйэлэргэ махталбыт бэлиэтэ. Сүһүөхпүтүн сүгүрүтэн тураммыт, сибэкки дьөрбөтүн уурабыт, саныыбыт, өйдүүбүт, махтанабыт, сүрэхпитигэр илдьэ сылдьабыт. Эйэлээх олохпут үчүгэйин, эргиччи хайдан иһиэҕиҥ, эрэллээх ыччаппыт салҕаатын, эрчимнээх удьуорун олоҕун. Көрө түстүм оҕонньор киһи дьэбин уоһуйбут сэбэрэтин, аһыылаах дьонун сүгүрүйэр тааһыра сөҥпүт бэйэтин, үйэлэргэ илдьэ иһэр тумнастан өлбүт сиэн уолун, тыыннаахтыы умайар ийэлэр оҕолор суоһар кыланыыларын Өрүтэ уһуутуур уот төлөнүн, өрөһөлөммүт өһөх буруону иҥэринэн иҥиэттэн турар тула чуҥкунуур чуумпу, бу тыҥааһыннаах чуумпуну уйгуурдуо суох хаһан да, дьиэ кэргэн күннээҕи түбүгэ, оҕо чуопчаара саҥата. Холуодьастар тымныы уулара аны утаҕы ханнарбаттар, умайар куйааска ыктардахха сүрэҕи-быары уоскуппаттар. Биир курус буруо буолан күөх урсуҥҥа унаарбыттар, сирэм буолан тыллыахтара дуо, чыычаах буолан ыллыахтара дуо? Биир күрүс буруо буолан күөх курсуҥҥа наарбыттар. Сирэм буолан тыллыахтара дуо, чыычаах буолан ыллыахтара дуо? Суох, суох, суох! Аймана харааста көрөбүн, хороһор оһохтор урааларын, холумтаннар тумнуларын. Көмүллүбүт биир ииҥҥэ хатыҥ дьоно сэргэтэ, кини кэлэр кэскилэ бүгүҥҥүтэ сарсыҥҥыта. Кинилэр сырдык дууһалара сүдү мрамор араҥас буолан, сүтүктээх манна сүгүрүйэр, аһыылаах манна айманар. Уотунан илгистэр сарайтан, өлөр өлүү кутаатыттан, ол алдьархай туоһулара тыыннаах ордон хаалбыттара. Көҥүлү күүс-күдэх тууйуо дуо, кырдьыгы күл-көмөр көмүө дуо, улуу мөккүөргэ өлбөтөхтөр, уоту кытта өспөтөхтөр. Сэттэ саастаах Витя уолчаан, 12-лээх Антон, Иосиф Каменскай оҕонньор өлөр өлүүнү кыайбыттар. Фашист хааннаах илиититтэн хатыҥ курдук эстибиттэр. 186 дэриэбинэ күлэ-көмөрө уйатытар. Ити уурналарга кутуллубуттар үйэ-саас тухары ууруллубуттар, эрэйэллэр өрүү өйдүүрү, өстөөххө өһүллүбэт өһү. Көй үгүс кулуһун умайбыта хайыр таас туҥ ойуур быыһыгар, өс саас кылыстыы сытыыламмыта партизан кутаатын суоһугар. Ытык Белоруссия сиригэр хас төрдүс өлбүтү саната, хоҥкуйар үс хатыҥ анныгар умнуллубат уоппут умайар. Кини төлөнүгэр нөрүйэн, хатыҥ буоругар сүгүрүйэбит, саҥата суох туран дьиппиэрэн, Аан Дархан андаҕар биэрэбит. Ийэ сирбит сарсыҥҥыта бар дьон илиитин иһигэр кыҥаттарыахпыт суоҕа кынаттаах ракеталарынан «Сэргэх буолун бары ийэлэр, сэргэх буолун бары аҕалар, хаһан да тиһэх сарсыарда сиргэ кэлбэтин туһугар» ырыата Алампа Тыгын кырдьаҕас саҕыттан тымыр сыдьаан тыламмыт, тырыттыбат дьылҕалаах тыйыс саха аатыран тыллаан-үөскээн иһэҕин. Үгүс элбэх үйэлэргэ үөрдүһэн-тардыһан үөскээбит үрүҥ дьөһөгөй өлөгөөх, өрөгөй талаан үктэлээх өбүгэ саха буолабыт. Саргы дьаалы улааттын, саханы саха сатаатын, саха омук сайыннын, Уруй-уйгу айхал! Урусхан уохтаах күннэргэ умуллан-самнан биэрбэтэх уруй-туску оҥоһуулаах одун буурай олохтоох ураҥхай саха буолабыт. Үлүгэр алдьархай күннэргэ үллэр үрдэл өрөгөйдөөх, үөмэн тиийбэт үрүттээх үтүө саха аатыран үүнэн-үрдээн иһэҕин. Түбэр-тарбар күннэргэ түһэн-охтон биэрбэтэх төлө-көтөрөх дьыллардаах Төрүт саха төрүөҕэ, төбүрүөн түмсэн турабыт, самнаан түспэт саргыга салаллан тэриллэн үөскээбит сайаҕас дьэҥкэ санаалаах саха урааҥхай аатыран сайдан элбээн иһэҕин сахалар Эппэр ийэм үүнэн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин скырыыр-алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум, кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта, кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Мин дойдум Саха сирэ диэммин киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ-долгуйа сэһэргиибин. Ханна баарый маннык сырдык, күн эйэҕэс сарыалын кутаата, хаһан ханна билбиккиний бу маннык долгураҥҥа сөтүөлүүр куйааһы. Манна таптал сатыы дьаарбайар, ыраас чараҥ быыһынан, кинилиин кинини ситээри тыал миигинниин сыһыы устун сырсыалаһар. Сибэккиттэн сибэккигэ сиэттиһэ Тэбэнэттээх лыахтардыын сэргэ сардааналар, ньургуһуннар кэрэлэригэр сүгүрүйэ кыргыттар, уолаттар бу манна улааталлар. Мин дойдум дьоно үлэни таптыыллар, үлэттэн дьоллорун буланнар үйэлэр нөҥүө дабайаллар. Мин дойдум Саха сирэ диэммин киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ-долгуйа сэһэргиибин. Сахан сирин таптыыбын, сайылгын ырыатын, сааскы күнэ тахсыытын, сарыал тыгар күөх тыатын, Сахан сирин таптыыбын, Сахан сирин таптыыбын, саамал кымыс удаҕын, санньыар хомус тыаһыырын, саарба саһыл бултааҕын, Сахан сирин таптыыбын, Сахам сирин таптыыбын, Санаа курдук дэлэгэй сандал күннээх сыһыытын, сайдар үүнэр үчүгэй Сахам сирин таптыыбын. Сайаҕас сырдык санааларбын Сайдам ыллам ырыаларбын Ыраах ыҥырар ыраларбын Ыраас иэйиим уһуктарын Эйигинэн этиэм диэммин Эйигинэн кэпсиэм диэммин Төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын Төрөөбүт тылым Киһини кэлэтиэх хомотуох. Киһи кутун-сүрүн тоһутуох. Тосту бардам тыллары. Толоос мөкү санаалары. Эйигиннэн этимиим диэммин. Эйигинэн үөтүмүүм диэммин. Төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын. Төрөөбүт тылым. Эйиэхэ баар эбэм ырыата. Эйиэхэ баар эһэм алгыһа. Эйиэхэ баар аҕам үөрүүтэ. Эйиэхэ баар мин ийэм иэйиитэ. Ону мин харыстыам диэммин Ону мин арчылыам диэммин Төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын. Төрөөбүт тылым. Улуу тыллардыын уруурҕаһан Уйгулана байан-тайан Уос иһиттэн эн устуоҕун Уһун үйэлэргэ туругуруоҕун Ону мин итэҕэйэбин диэммин Ону мин эрэнэбин диэммин Төбөбүн нөрүтэн андаҕайам Төрөөбүт тылым. Тыл күүһэ тиллэр кэмэ-кэрдиитэ. Ситтэ, силигилии үүннэ. Саха киһитэ ахсым атын кэриэтэ Саарар сааһын үүннэ, тэйиннэ. Тылгын уолҕамчытык туттан бардаххына Тыынар тыыннааххын далбайан барыа. Айгыр силик айылҕаны аймыыр, алдьатар. Аанай-туонай алдьархайы тардыа. Үрдүк айыылар сөҕүрүйбэт тыыннарын. Иччи оҥостон иҥэриммит тыллар. Ис кистэлэҥнэрин, тааллыбат таабырыннарын. Арчылыыр алгыстар илдьэ сылдьаллар. Алгыһынан ыраастыыллар аньыыны-хараны. Алгыска илэ көстөр тыл алыба. Тыл таҥара, бу сири, халлааны Туох баар барытын тыл айбыта. Ол иһин этэллэр, аан маҥнай тыл баара. Тыл сайдыы, барҕарыы тутаах күлүүһэ. Ханнык да омук дьылҕатын быһаарар. Кини тылын баайа, кини тылын күүһэ. Билэбин ийэ тылым илбиһэ, бэл диэтэр. Хагдарыйбат да маһы көҕөрдөрүн. Тылыгар көрөбүн саха ууһуур тэнийэр Үйэлэргэ баар буолар өлбөт өрөгөйү.